guys ndamanguseke nkhani neno kuti pa Facebook pali kapeji kena kake amati ndidzaulula. Kapeji kamene kaka anu ake samaoneka ngati mmene anu ake ali ndadzigoba, anu ake ndadzigoba ndi ama yesesa ndithu kulemba nkhani ya wina aliyese amaupa aliyese amangotenga nkhani ya munthu kuyipachika paja kulemba ka zomuyipitsa kaza chani kaya amene kapeji kamene kaka ndithu I think kamalemba zambiri zachina Grace Chinka, Bushiri komanso ine ndena wina aliyesa akanganiza kuti lady Jamel uyu amajama iye ndipo amamu anyway ndi I think anakamupura ndani anakamupura Nicholas Kachingwe. I don't know kuti wapanga chani, ine I have no idea kuti wapanga chani. Wamfinya I think kumbaliko ndi tikungoona zotsatira zokha koma sitikuziwa zomwe zichitika kusalika. I'm so curious tufuatira zozoti kusalika kuenda zotani kuti paka munthu amene chigobo chavuka munthu wabwera pa live ndikuyamba kupepesa kuti ndikupepesa kwa Nicholas Kachingwe ndi banja lawo. I don't know kuti I don't know guys just watch this one. Tamuonere munthu mkazi wawo komanso mwina makolo awo. Ine ndi Francis, mmodzi mwa maadmin kapena kuti amene timayendesa page ya ndizaulula page. Pasiku amene apitawa tinalemba nkhani kapena pamapangidwa sakireti nkhani pa mapeji athu kapena ma social media mu nkhani zimene mwina zimakhuza ayamikani Nicholas Kachingwe, ndipo ife ndi amodzi mwa anthu amene nkhani imene mwina timayipanga broadcast kapena kuyifikiza ma social media mu magrupu osiyanasiyana kapena kupezerapo advantage poti grupu yathu kapena page yathu ndi yayikulu. Ndi pamene timapanga post pa page pathu anthu ambiri amaoneka kuti akuyisatira nkhaniyo kapena akuti akuoneka kuti nkhaniyo mwina zikuwakhuza kapena zikuwasangalatsa. Nkhani imene ndaza pano ndikuwapepesa ayamikani Nicholas Kachingwe komanso pamodzi ndi mmene ndafotokozera kuti ndi banja lawo lonse, akazi awo, ana awo komanso mwina makolo awo, azibale awo, popeza kuti mwina nkhani imene mwina tinapezerapo mwinanso nafe advantage kuma falisa nkhani zongofuna mwina kukomesera, tingadene choncho, kukomesera nkhani zimene za m'banja mwawo kapena zimene zinatuluka zimamveka. Tinapezerapo mwina advantage kumafalisa nkhani zimenezi kumazikomesera mmene tanenera kale muja kuti mwina zimene zimene zilili kapena zimene mwina inyakewo zinakhalira. Tinalemba maposti angapo, maposti yoko tachosa kapena tadeleta, komanso ndi uthenga umene tikunena kuti tikupepesa popeza kuti mwina zinawononga zina lawo, zinawononga timanena kuti character yawo, kuti mwina anthu akamaona kupepesa kumeneko ndikovuta kuti mwina zimfikirabe aliyense kapena anthu ena mwina amene amaonera kapena ndi munthu wabwinobwino ndithu ayamikani aliyense mmene tinganenere kuti ndi munthu wabwino ndithu kwambiri, taziwaso bwinobwino, ndi munthu wokuti zimene timalemba sitimaziwa mwina timangofuna amene tanena kuti attention kapena kufuna ma followers kapena kufuna kuti tingopanga zongosangalatsa anthu ena. Panali mwina anthu angapo awiri atatu amene amatipanga encourage kuti tizilemba zawo kapena kumasatira, ndikumaona ngati mwina anthu aja akamaseka kapena akamapeza advantage ngati tungowasangalatsa osaziwa kuti kapena kumene timakatenga nkhani zathu zina zokhuza banja limeneli, ife osaziwa kuti mwina anthu aja ali nawo zifukwa ndi kupezeka kuti ife tikukolezera nkhani za m'banja mwawo kapena tikukolezera maudani amene analipo kapena zimene ma issues awo amene analipo. Ife timakhala ngati tili pakati kumakolezeranso zinthu zomwe silizo mmene tikunenera kuti kumakhala ngati tikukomesera kapena tikupanga zinthu zosalingana ndi mmene zinthuzo zilili. Nde uthengawo ndikupepesa ine kuchokera pansi pa mtima kuti mwina sitimaziwa zimene tinganene kuti timaziwa zimene timachita kuti timalakwisa, komano mwina pongofuna kupanga attract attention kapena kupeza ma followers falisa nkhani za m'banja mwa ayamikani Nicholas Kachingwe ndi akazi awo, komanso mwina pamapezeka kuti pali zithunzi zimene zimapanga sakireti kuti palinso zithunzi za ana awo, pomwepo pakuoneka nkhope za ana awo komanso mwina makolo. Tikupepesa nonsenu ndithu sichinali cholinga chathu kuti mwina nkhani
ifike usiku. Kwathu mwina ndipempho kuti tikhululukireni ndithu mopempha mozichepesa pamaso panu. Tikupempha kuti mutatikhululukira zimene timachitazi timalakwisa tawononga mbiri yanu ndikovuta kuti mwina ibwerere mbiri yanu. Tikuziwa kuti mkwiyo umene muli nawo pa ife ndithu zinthu moyo ndimene umayendera zolakwika zimakhalapo koma ifeyo tinatengerapo advantage kapena ndifenso mwina takolezera kusagwirizana kapena nkhani zanu za m'banja mwawo kufalitsa uthenga wabodza kuti mwina akazi awo amapanga mchitidwe wina ndi munthu wina zimene sizi zimenezo zosiyana na banja zili paralelo ndi zimene mwina ife timafotokoza. Kumafotokozanso kumabwerabe ndi mapati ena kapena ma article ena amene timakambabe kumapitiriza kumanena kuti zifukwa mwina zosiyana na banja komanso kumabwera mbali inayi. Ayamikaniwo anatibwerera bwinobwino, anatipeza kutipempha bwinobwino ndithu za nomo kuti ayi zimene mukupangazo mukulakwisa, tachosani zimene mukupangazo. Ifeyo ndithu tinamva kumano mwina kusamvetsesana kwathu kapena mwina chibwana chathu kumaona ngati mwina munthuyo munthu wachikulire ngati kapena munthu woziwika bwinobwino ngati ameneyo kuti mwina zikumuwonongera ife muona ngati zokuseka. Nde tazindikirano panopa bwinobwinodi kuti zinthuzo timalakwisa kapena tawonongera mbiri nzovuta kuti mwina zichoke zonsezo kapena uthengawo mwina ena akuchalichi kaya anthu akuti kuti mwina ukupezeni. Koma kwathu ndikupepesa kuti nonsenu ziwani kuti zonse zimene timalemba kapena maarticle amatuluka zokhuza m'banja la Ayamikani Nicholas Kachingwe pamodzi ndi akazi awo Ayamikaninso kuti ndizonyazisa komanso zimene ife mwina timangopanga post zokomesera kumafuna mwina kupeza ma attention kapena ma followers. Ndiye tikupempha ndithu kuti mutikhululukire tinalakwisa komanso kumtundu wa Malawi tikupepesa kuti enanso musapezerepo advantage kupanga izi. Pali anthu ena mwina amene tanena kale kuti ayikawo ndi maudani awo ndamene ife mwina source yathunso ya nkhani zina timapeza kumapuma kwa anthu amenewo amenewo ndamene mwina anatilakwisanso kapena kumatipasa information ife kumalimba ndima kuti ena akuziyambisa nafenso tikuziyambisa. Komano mmaziwa ngati pali munthu wina kuti mwina ndi ma followers ochepa kapena mapeji awo ndi ang'onoang'ono akalemba zomwezo mwina sizinafikira mwina anthu pomwe ife tinapezera advantage kuti platform yathu ndi yayikulu. Mapetake timapezeka kuti tikazika pa page pathupa zikufikira anthu osiyana, anthu ochuluka kwambiri zimene zinali zolakwika kumakhala ngati tipanga broadcast zinthu zina kapena ifenso kukomesera amene tafotokozera kalemu. Ndi uthenga umenewo ndi wowapepesa Ayamikani Nicholas Kachingwe. Tinalakwisa pamodzi ndi mwina timakolezera kapena udani wanu ndi akazi anu kumakhala ngati mwina ndife amene tikukolezera kapena ina kumaona ngati inuyo mukupanga zinthuzi kuti mwatituma koma ayi sanatitume Ayamikani Nicholas Kachingwe. Izi zinali kuti mapanga ifeyo basi mwina kufuna attention metanena komanso kuti mwina ena amene amatipasa support kuti tizipanga zimenezizo osati abanja limene koma anthu ena anzawo waziwa amene amatipasa support yokumapanga zimenezi kapena masource ya nkhani zawozi. Panopa anadilita yo ife zatikakamira ndife. Ndi ife tikupepesa komanso mwina kwachenjeza ena kuti mwina asamakonde mwina kupanga kuyankhula zokhuza anthu ena kwawonongera mbiri. Mbiri ndi chinthu chofunikira, reputation ndi chinthu chofunikira pa moyo wa munthu. Nde ndizovuta kukhoza mbiri koma tikukhulupirira kuti muchipeza ndithu mtima mwanumo kutikhululukira kuti zimene timapangazi timalakwisa ndipo tikuvomerezadi kuti talakwisa kukomesera kapena kuyika sinjiro pa nkhani za m'banja mwanu, kubweretsa zithunzi za ana anu zoti sizikuwakhuza za makolo anu komanso abale osiyanasiyana. Tikupepesa ndithu kuchokera pansi pa mtima. Ife ndizaulula page kapena group ya pa WhatsApp, apa Facebook ndi WhatsApp, ma social media. Pepani. Ziko. Malawi, Camera.